Ya mu daw ai hte maren, FL Studio 20.5 re ai, ya bai pru da ai update re ai, ndai hpe e, tinang na computer kaw download galaw da u. Download galaw ai link hpe e, ndai YouTube video lu hta e, ngai link shahkrat da na. Ya ndai hpe hpaw dat jang, chyoi na ni hta grau hkrak mat sai. Ya ndai gaw mu daw ai ndai ni gaw, ndai ni gaw mixer kaw kalang ta, mixer kaw nahku langai hkawng sum mali nga mixer kaw e anhte nahku kalang ta wa sa da ai hku re. Grai loi masai ya ndai kaw e, drum beat, ndai kit kachyi mi ka yu ga. Okay. Ndai plat kaw kahtawk dat na me e, anhte ni, ndai bu bass nga, bass bai ka yu ga. Bass ka na rai jang, anhte ni piano roll shaka ra ai, shaka na. Ya ndai kaw, ndai bu bass hpe shaka dat ai hte shi gaw mixer kaw ye n shang shi, ya mixer hpe shaka dat ga F9. Ya ndai mixer kaw yu ga nga yang, one gaw kit re, kit hte ndai bass gaw ngoi gaw ngoi taw na, bass gaw mixer kaw ye n du ai majaw re. Ndai bass hpe mixer kaw du yang gara hku di na i nga yang, anhte ndai manga de e, nahku tinang na mouse kaw na scroll wheel hpe gang dat u. Gara kaw tawn na, ndai number 5 kaw tawn na rai jang, mixer number 5 kaw di dat u. Dai ngut, dai hku di dat ai hte maren, ndai kaw 5 byin mat ai, ndai kaw 5 byin mat ai hte maren, anhte yaw nang ndai number 5 kaw e, ndai bass shang taw sai nga, ndai kaw wa tan ai hku re. Ndai mixer kaw yu ga nga yang, ndai 5 gaw bass re, ndai hpe shawng kau ga yang, kit han na sai, ndai hpe bai tsaw da ga nga yang, ndai hku rai taw sai. Ndai ndai one hpe anhte ni gaw amying ka ma jang F2 hte n ka ra taw sai, ndai update kaw gaw, ya ndai gara hku di na i nga yang, ya ndai kit nga hpe e, ya na zawn wa kahtawk dat ai hte, ndai kaw e track nga nga ai. Ndai shara e anhte gaw dip dat ai hte, ndai track ngu ai dip dat ai hte, nang kaw e kalang ta kit nga mying rawng wa hku re ai. Ya dan jang gaw, anhte ndai kit hte ndai ashe bass hpe anhte ni side chain galaw ga nga yang, gara hku galaw na i nga yang, ya ndai 5 kaw e anhte ni gaw wa bang mayu ai majaw, ndai kit nga hpe ya na zawn, select wa jaw da na ma, ndai bass rawng ai ndai insert 5 nga labu kaw e anhte ni gaw, ya ndai kaw e, ndai wa kaw e right click di dat u. Right click di dat jang e, ndai side chain bawk hkrap wa jang, ndai side chain to this track nga hpe anhte ni gaw dip dat ga. Dai dip dat jang, ndai kaw e ya na zawn, shi gaw shan yan hpe e, ndai hku matut mahkai da lam hpe tan na ra ai. Dan jang anhte ni gaw ndai 5 kaw e sa na me e, select ndai wa shara wa la na me anhte ni gaw, ndai kaw e anhte lang mayu ai lama ma bang ga, ndai dynamic kaw na, dynamic kaw na tim, Fruity Limiter nga hpe la yu ga. La jang dai, ndai hku kra wa sai. Kra wa jang anhte ndai compressor nga kaw e wa dip ga. Dai kaw e dip na anhte ni threshold hpe mung anhte ni ndai zawn wa kajam chyai u, ndai ratio ni mung tinang kam ai hku wa tawn da u. Ya ndai ngu jang anhte ndai kaw e wa yu ga nga yang, anhte ni side chain gaw bungli ye n galaw shi ai mi na nsen hta naw re. Dai hku mi na nsen hta naw re. Anhte side chain bang yu jang, gara hku di na i nga ya, ndai gaw e, side chain nga gaw e, right click di dat u. Dan jang anhte myit e amying jaw wa kit nga gaw, anhte gaw shang dat u. Dan jang, ndai kit gaw e, side chain shang masai hku re. Anhte ra ai nsen hpe anhte ndai hku hkan wa mai kajam na, wa mai kajam chyai la ai. Dai hku wa mai kajam chyai la ai hku re. Ya nlak gaw, anhte ni, ndai 2 3 4 nga hpe e mixer kaw rawng ai ndai clap hat snare nga hpe e ndai groove track galaw dan na hku re ai. Ndai 2 3 4 na 2 3 4 hpe groove track gara hku galaw na i nga yang, ndai 2 hpe e wa lata tawn na, control keyboard kaw na control dip na, left click hte gang dat u. 2 3 4 hpe anhte ni gaw groove track galaw na re ai majaw, ya na hku jaw dat jang shi gaw lin byin masai, ndai hku nga yang dai. Anhte ya ndai hku byin taw sai nga jang, anhte gaw ndai 7 kaw bang yu nga jang, 7 kaw ya na ndai shara kaw e wa la na right click dip dat u, dip dat jang, ndai bau hkra jang, ndai route to track, route to this track only nga hpe e anhte ni gaw jaw dat u. Jaw dat jang e, ya ndai hte ni, ndai ni hpe e, ndai 2 3 4 hpe anhte ni gaw, yang e, ndai number 1, kit nsen naw, kit nsen naw shamat kaw, kit nsen naw mute da na, myit na bass mung naw mute da na, ndai 2 3 4 nsen hpe e, dan ndai, ndai 2 3 4 nsen gaw ling byin mat na me, anhte ni groove track galaw dat ai re ai majaw, ya ndai 7 gaw, shi nsen mai shawm masai. Nsen shaja mung mai masai. Ndai wa kaw na me anhte ndai 2 3 4 nga hpe groove track di dat ai majaw, ndai insert 7 gaw shi gaw mai jum da hku lachyum rai mat ai. Dai gaw anhte effect bang yu jang anhte wa mai bang ai. Ya ndai filter kaw na ndai lu na effect ndai wa hpe, EQ 2 nga wa hpe anhte ni wa sa la ga. Sa la jang ndai hku hkra wa na ra. Ndai anhte ndai 2 3 4 hpe mi na nsen mada ga nga yang, ndai nsen re anhte filter bai di kau dat jang, nsen na shai mat ai hku re.